na la na, na du ai wa gaw na la u ga, nga Yesu tsun ai ga, na la na, na du ai wa gaw na la u ga. Masha yawng na du ai hkrai re ai, hpa majaw ndai ga tsun ai i, ngu ai hta, anhte Luka laika daw ba 14 hpe yu ai shaloi, Yesu gaw Karai Kasang shi a ntsa e shangun dat ai magam lit hpe e shi galaw ai, ningbaw ningla shalat ai, atsam gaw gap ai, ningmu jahpaw ai lam nhtoi hpa ram ging sai hpang e, shi ndai shi a hkringhtawng jaw da ai, shi a lahpak galai la sa wa na, sape ni, kasa ni hpe shi tsun ai i, masha langai mi wa hpang nta langai mi galaw ai shaloi, dai ngut hkra gade daram e kaba ai galaw na, dai kaw gaw hkrat ang ai langra arung arai hpa baw re, dai kaw gaw i hkrat ang na ja kamtaw katum gade rai na, ndai hpe shawng n sawn yu ai sha, i myit rawt ai masing hte, i myit katu ai hte, katu ai hte sha, ndai bungli hpe e galaw rai yang, n shangut ai, shing n rai, n manu n mana byin mat ai, ya anhte hti ai gaw nkau mi nsen n jaw ai. Dai hku rai jang, dai hku rai nna, bungli dai lang chyi dai hpe gaw gap ai lam hta, n ngut n gre ai sha jahkring kau jang, ndai wa gaw npawt kaw hpang da nna, n shangut nu ai, ngu nna jaw kau na, jaw, ne hte jaw kau na, shingdu jaw kau ngu gaw shatan ai, shingdu kaw e amyu myu tsun ai, dai hpe tsun ai. Dai langai mi gaw, hkawhkam langai mi, shi a tai hpyen wa, hpyen n-gun mun lahkawng hte sa wa ai hpe, mun ni hte ninghkap kau lu na, n ninghkap lu na, tau hkrau maram yu nhtawm, shi majan sum na tai jang gaw, i lapran gaw htingram ai htinglet ya ai, kasa dat nna, majan hpe n shabyin hkra, dai hku na htingram htingrat ai lam n nga jang e, shi gaw majan sum na mungdan shamat na re. Ndai lam ni a ningpawt gaw hpa baw rai ta, ngu ai shaloi, shi, Luka laika daw ba 14 hta shi tsun ai. Ndai masha shagu gaw Yesu a hpang hkan ai ni gaw, lit hku na n bung hkat ai rai timung, ahkaw ahkang gaw maren sha re. Langai hte langai shagrit hkrum ai, kye kadi hkat ai lam n byin. Dai gaw hpa majaw nsen ndai hku ai i ngu shaloi, Hparishe ni gaw Yesu hpe mara tam ai. Hparishe ni gaw, Chyum laika gaw, shanhte gaw moi gaw kawpi a jak n nga ai i, shanhte gaw Chyum laika hpe atsawm sha ka ni rai nga ai. Saduke ni, Hparishe ni, shanhte lit n bung hkat ai. Rai timung, Hparishe ni gaw shara magup, shanhte gaw hpawng shara shagu hta e gade e n shagrau nga timung, grau kaja hpung kaw, grau kaja shara kaw, shanhte shawng shara la, ga tsun ai mung shanhte, galoi mung shanhte she, Chyum laika ningpawt ninghpang, Chyum laika a lam tsun nna, shanhte nan n hkan ai. Rai jang gaw, ya laban shani Yesu gaw machyi masha shamai ai lam hpe Hparishe ni mara tam ai. Nanhte kaw na, laban shani masha, machyi masha shamai mai ai i, n shamai mai ai i? Yesu ga san san ai shaloi, Hparishe ni gaw ga n htan ai. Hpa majaw, mai ai nga jang mung, shanhte matu ahtu hkra ai. N mai ai nga jang mung, shanhte matu pyi sari n nga ai. Rai jang, shanhte gaw a katsi rai nga ai shaloi, Yesu gaw machyi masha shamai ai, shamai kau dat ai laban shi. Rai na, shi ga shadawn tsun ai. Dai shanhte gaw sagu bainam rem ai ngu hpe shanhte chye na, nanhte sagu langai mi, nanhte bainam langai, nanhte wusu langai mi, laban shi nhkun di hkrat ai, nanhte n shaw na kun? Ndai machyi ai masha ndai wa Karai Kasang a masha re, i Karai Kasang a sagu masha re, ndai wa nhkun hkrat machyi hkrum, hpyen hkrum taw nga, ndai hpe n shamai yang, kadai hpe shamai na? Hparishe ni a gumrawng ai myit kyang, manang wa hpe shagrit nna, gade n shagrau, tinang shagrau la ai. shanhte lai let hpe, Yesu gaw ndai akatsi hta tsun ai i, nanhte hpawng shara de sa ai shaloi, sa wung ai hte, htaw grau kaja ai kaw, grau tsaw ai kaw, shara hkum sa la nna, nang hta grau ai wa sa wa ai shaloi, koi hpareng ni gaw, "E, kanau wa e, nang naw sit gaw, ndai de naw sat htung u," ngu na nang hta grau ai wa hpe matun kau dat yang, nang shara yen ya na, kaya kahpa re na manu. E, manang wa shagrau shadun ai gaw, "E, nang ndai kaw dung u," ngu na, lit nga ai ni, koi hpareng ni, shara madun ni, madun ai kaw dung u, nang nan nang i grau tsaw ai hte, grau kaja shara mada na hkum nga, dai rai tsun. Rai na, nang jahpawt shat, n rai shana shat, galaw daw ai shaloi, wuna jinghku wa i nang hte maren lu daw jau ai, dai ni hpe hkum shaga ai. Dai ni gaw shanhte hkru kat nga, shanhte lu ai. Shanhte nang a kaw bainam ni sat jaw jaw, su ni sat jaw jaw, shanhte man lu ai, galoi mung lu sha nga ai. Shanhte hpa manung n shadan ai. Dai nang hpe galoi mung n lu daw jaw na, nang hpe bai shaga lu sha hkyen tawn nna, n lu shaga na masha ni hpe shaga u. Ndai lu ai wa, galoi mung lu sha nga ai wa, hkru kat ai gaw kabu ai lam n lawm ai. E, n lu lu n lu sha, mu mai ai hku n lu sha ai ni hpe shaga daw jaw dat ai, yak dik nga ai ten hta, nta kaw sha na hpa n lu ten hta, shat n-gup she ningmaw ai na da mi shaga jaw ai wa, dai wa kabu ai gaw, kalang ta e atsam lawm, na daw jaw ai lam mung, Karai Kasang shaman ai gaw, na daw jaw ai, kawsi hpawng gara hkrum ai, myit ru nga wa hpe galum dat ai, dai wa kabu ai atsam gaw Karai Kasang hte sat i, htu gumrawng gumtawng rai nna, daw sha ai, lu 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 sha lam hpe, dai hku lama ma jahpai nna, daw sha ai, daw jaw ai. Dai hku na shada da, nang jaw dat, ngai jaw dat hpe, lu jaw hkat ai ni hpe hkum shaga daw, ngu na tsun ai. Dai majaw ya ndai gaw ai, ndai ni hpe e tsun ai shaloi, ndai bungli, ndai lam byin lu na matu gaw, kadai mung gade tinang a gumrawng ai, shakawng ai, chye dum ai, rai dum ai, ndai mahkra hpe shagawm kau na, Karai Kasang a mungga, Yesu Hkristu a asak hkrung lam kasi hta, tinang a wudang hpai let Yesu a hpang hkan ai, ndai ni gaw, mungkan ga ntsa na kaba dik ai, grau dik ai, magam bungli hpe shabyin dat na ni re, ngu na tsun. Dai majaw, ndai gaw Yesu Hkristu hta shanglawt ai marai hkum ni, hkringhtawng dagraw ai ni, ningbaw ningla ni tai na matu, ndai grai tsaw ai masa ga re. Na la na, na tu ai wa gaw, na la u ga, ngu ai ga. Ndai gaw masha shagu maren mara awng dawng shanglawt ai, Hkristu a marang e shalawt dat hkrum ai masha ni atsang awang rai na, mungkan ga ntsa e masha tai ai lam hta manu hpring ai ni, wenyi na na ai ni, shinggyim nau na myit rawng ai ni, e galoi mung masha hpe, masha ntsa e, tinang a myit katu ai, katu ai hku n re sha, manang wa hkam sha ai hpe, tinang hkam sha ai zawn, grai myit hpe, myit masin hpe jum yak ya i, ngai mani, mani shawng shi shagun sha masu i, nang sa dung a kanu, hpai de tsi sa tsi na re, sa jep na re. Ngai maning na February shata gaw, hpung lahkawng ai shi ngai sa jep ai. Hkai kaw na pa, ndai pa mau hka ni, tama daw ni, dai kaw na nurse ni, dai kaw na mukun ni, yawng mai byin yang gaw, nta de shap wa na zawn re i? Anhte a machyi e, anhte a shanhte hpa baw de ngu ai, tsi jep ai, sai jep ai, mahkra hpe shanhte mu mada ya jang, shanhte hkam sha ai zawn, shanhte grai mai shangun mayu ai zawn, e ga shaga kaw na hkawt, nsang kaw na hkawt, sai shadawn ai kaw na hkawt e dun sharawt ai, mahkra hpa tsun shara nga i? Shata langai lahkawng sha pyi gumhpraw lu yang gaw, dai kaw lu shang na nga taw nga, dai hte ni hkam ja wa na zawn nga i? Ya Yesu na mung dai rai nga, masha hpe masha hkum mu, maren sha re, shi ma masha, ngai ma masha. Rai timung, langai hte langai a atsam n bung ai ndai hte hpe kahkyin gumdik ndat ai shaloi, Hkristu a hkum tsup ai hta gawng shingyan langai hte langai, ndai daw shat ni rum nga lam hpe, yawng hte lata ram gaw, maren mara ai, yawng hte lata ram gaw, yawng hte n-gup hkrai, chye tsun ai hkrai ram gaw, n-kan ga n-gup hkrai galam hkawm ai gaw, raman masha hkumhkrang, hkumhkrang ngu Yesu Hkristu a hta lanang hkap ai hkum shan a daw chyen ni ngu ai lam hta, nkau mi shara hte shi lit n bung ai, ndai hte gaw manawn hkat na matu ma n re, ndai hte gaw shatan hkat na matu ma n re. Anhte Roma laika daw ba 12, 1 Korinhtu daw ba 12, kaji 12 kaw na tawk htum hkra hti yu yang, dai lam hpe tsun nga. Akan gaw n-gup hpe manawn ai, myi gaw na hpe manawn ai. Ndai lama mi manawn hkat ai ra rawng mat ai hte yawng gawng kya, ndai jam jau na sha re. N-gup gaw kan hpe manawn nna, kan nang ngai hta n maya, n ni sha mayu bang yang, nang hkrai hkru hkingkyit lu na i ngu nna, dai hku rai nna, manawn hkat ai rai yang, dai gaw hkumhkrang ting gaw jam jau mat wa sha re. Ahkum nang ngai hta myi n hpaw yang e, nang mu lu na i ngu nna myi di hkawm yang, yawng jam jau na sha re. Dai majaw dai hpe ai Yesu gaw, na la na, na tu ai wa gaw na la u ga, ngu ai hta, ndai masha hpe, amyu myu rai nna gumrawng nga ai ni hpe, tinang dai tinang myit yu na, myit yu na matu, na la na, na tu ai wa gaw na la u ga, ngu ai. Dai gaw kadai ni hpe tsun na ta, ngu shaloi, tinang hkum tinang rai dum ai Hparishe ni hpe, grai kya ai hku na, ndai auchwa rai nga, grai kya ai hku na, mara tam mung n mai, ahkre dat mung n mai re ga hte, yawk hprang hkumhku di e dip tsing kau dat ai masa rai nga. Dai gaw Hkristu ntsa ni, na la na, na tu ai wa gaw na la u ga. Bai na ndai Ehpesu daw ba 3 kaw yu ai shaloi, kasa Pawlu gaw sasana galaw ai lam hta, tara maigan ni, 1647 ning Yerusalem kaw, AD 47 ning Yerusalem kawngsi kaw shawng nnan e shanhte bawng ban nna, Petru ni, Barnaba ni, shanhte bawng ban nna, Hkristan makam masham gaw grai chyam ra wa sai. Hkristan makam masham gaw, nga yawng dang hta hte seng ai makam re. Yuda kaw na shangai, Yuda kaw aru ara, Yuda labau hta Yesu gaw shangai wa ai rai timung, Yesu Hkristu masha tai ai lam gaw, Yuda shingjat kaw kraw wa nna, mungkan ting hpe hkye hkrang la lam hpe jaw ya na matu re. Dai hpe ai ya, Yesu lamu de lung mat wa hpang ai i shi tsun da, ngai sumsing lamu de lung mat wa hpang ai chyoi anhte shadan shapran ai ngu ai Chyoi Pra Wenyi kaga hpe shangun dat nna, Yesu Hkristu lamu de lung mat wa hpang nhtoi 40 ya, i, Yesu Hkristu hkrung rawt ai hpang nhtoi 10 ya, sape ni hte shawng na zawn, rau lu rau sha na nga ai. 10 ya ngu ai, hkrung rawt ai hpang 10 ya ngu ai shani hta lamu de shadun la hkrum ai. Lamu de shadun la hkrum ai hpang nhtoi 40 ya ngu ai shani hta, Pentekoti shani e, ndai Yerusalem ntsa kaw sape ni, kamsham ai ni akyu hpyi nga yang, Chyoi Pra Wenyi gaw wan shinglet zawn yu hkrat wa ai hte, Dai shani, shanhte tsun shaga hkat ai ga, tsun ai ga ni, Galile ga, Galile nsen, Galile ga hte shaga. Rai timung, dai kaw na la ai, dai nsen hpe na ai ni yawng kadai mung, gade buga ga hku na chye na la ma ai, ngu na tsun. Ya ndai hpe mung, lachyum htai la shut nna, Pentekote shani, Chyoi pra Wenyi yu hkrat nna, Chyoi pra Wenyi hkap lu la ai ni yawng gaw, mana ga ga ai ni n re, masha n chye na ga brawk ai ni n re. O, dai ni dai Wenyi shung ai law, Chyoi pra Wenyi hkam la law nga ai ni, shi tsun ai ga pyi shi n chye na gaw, hpa baw a brawk ai ni. Ndai mung, Chyum laika gaw tsun ai gaw, Galile ga hte shaga ai hpe na la ai ni yawng kadai mung gade buga ga hku chye na la ai, lachyum hpe chye na la ai, ngu na tsun ai. Dai gaw ngu saga, dai hku di na, AD 47 Yerusalem kawngsi kaw na yawng myit hkrum ai hte, sasana galaw mat wa ai shaloi, nawku hpung de mat wa ai. Ya ndai mung dai ni, hpung gaw n de ra ai, hpung gaw n de ra ai, hpung ningbaw amu madu nga ai mung n nga ra ai, ndai gaw makam masham galaw sha hkawm ai ni a nsen rai nga ai, masha hpe hpaw shamau, anhte ngai nnan mu gun wa yang, salang gun la nga, myit grip grip rai na, awgun e sumlut mi ai nga gun da. Mani hpa shakut ai masha n let rau i, anhte man gaw, sara ndai ni hpung masha ni hpe shaga jahpawng tawn nna, tara hkaw hkaw, hkrai hkaw hkaw, hkrai hkaw, ma mi hku ma hkaw kayin yin rai, hpung masha ni mau ngang alu gan hta la ga hpa rai ma. Dai ni dai gaw, hkaw shamau nna, masha hpe jahkrit nna, hpung n de ra ai hpe, Yesu Wenyi lu la jang e, rai sai nga nna, hkaw htam shi ni hkan masu sha, dai na dai hku law sha hkawm ai ni grai law. Ndai gaw, ya, kasa Pawlu gaw shi hpung de mat wa, hpung de mat wa, Ehpesu hpung gaw, Ehpesu mare gaw, grai n shawk ai shara de, Grik nat hpara htingbu nga ai shara de. Hkristan ni gaw, jingnu shawa num, htingnu shawa na, n mu galaw. Rai timung, ndai Ehpesu nat hpara htingnu gaw ai, Hkristan rai nga ning dai, htingnu, nat hpara htingnu shawa num shawa la galaw lu nga. Rai na, Ehpesu mare gaw ndai mandan lap de, gumhpan hpan sha mare, mandan laika, lap chyoi laika, mandan lap de laika e, ga hta, laika buk dut sha ai shara, bei dinghkaw sha ai mare de jup dan ai. Ning re ai shara gaw, kasa Pawlu shi hpung hpe de da, de da ai shaloi, masha sat lawat amyu myu hkum ai shara rai. Aja nanhte ndai hpung masha tai ai lam hta e, kadai mung hkunggrau dum, hpa galaw ai rai timung, tsawra myit hte, hkyen bya ai wa hpe shadum jahprang ai mung, tsawra ai myit hte galaw u. Hpung na ningbaw ningla ni, hkum shakawng hkum gumrawng, anhte ndai amu galaw ai gaw, hpa baw ta, sagu ngu gaw lam dam chye ai, sagu ngu gaw hpyen hkrum chye ai, sagu ngu gaw machyi chye ai, sagu ngu gaw daw hten chye ai. Dai zawn re ni nga chye ai majaw, dai zawn re ni hpe lanu lahku na, shingdep shingtau na, htingbu tai na, shadaw shangang hkat na, shadum jahprang hkat na matu, anhte hpung de na, hpung dingdu nga ai, hpung woi hpung tau ngu nga ai. Ngai pat jasan hte seng na, nawku hpung ni ahkyak n la ai. Dai majaw, 2007 ning August shata kaw na October shata du hkra, ngai Jinghpaw mung, le kata kaw na, taw Putau nawk mung du hkra, Myitkyina grup kaw na yawng, nawku hpung ginjaw ni yawng hte hkran, ashe na, ndai mung hpun ladaw na, Pakistan ningbaw gaw, shawng na grup daw gaw KBC rai nga, ningbaw tai ya. KBC hpuk ningbaw lalau nhkawng gaw, KBC ningbaw mung galaw, Pakistan ningbaw mung galaw. Ndai hpang na daw gaw, RC ni a le, rai sai majaw, RC yawng a malai, jau, i, Bawlu Yung wa, ningbaw rai. Shi gaw ningbaw gaw rai nna, a sara kaba ngai gaw mahkrum madup, hpa mung n nga shi law, nang naw lit la ya rit, ngai gaw na ga nhpaw daram sha tsun nna, nga na, shi, shan anhte rau hkawm ai. Ai jang ngai gaw dai tsun, Chyum laika hta e, dai ni anhte hpung up ni jau ni, mara lu, hpung masha ni n gyi ba ai, kani ya ya ai, masu sha, maw lu map sha, wenyi n hkru ai majaw, kyang le len, tinang kyang tinang n lu hkang ai ni rai nga. Dai zawn re ni hpe shadum jahprang na matu, anhte hpung up hpung tau jau mung anhte nga ai. Dai ni hte kani ya ni, kani hpaga ga ni hpe mara galaw ai ni hku na, masha uhpung langai gaw kanawng shapraw kau, n kawan ai, n shadum ai. Dai majaw ngai tsun ai, Chyum laika moi, Chyum laika Yesu a prat na Hparishe, dai ni na prat nnan Hparishe ni gaw hpung up ni, jau ni, bishop ni re ai. Dai zawn re anhte Ezekiela daw kaba 34 hti yu. Ezekiela daw kaba 34 kaw hti yu ai. Nanhte gaw sagu sau dung shaw sha, sagu ni nhkun hkrat ai nanhte n mu, sagu ni daw hten ai nanhte sau n chya, namman n chya, ningma n kayawp, sagu ni hpyen hkrum taw nga, nanhte n kawan. Ezekiela daw kaba 33, daw kaji 7 kaw na 9 du hkra hpe shaloi, hpa tsun? Moi na hkawhkam ni hpe, moi ga hta dingsa prat gaw, sagu rem ngu hkawhkam ni hpe tsun. Yesu Hkristu a hpang kaw na sagu rem ngu gaw, Yesu Hkristu kaw na sagu rem ngu gaw, hpung woi ni hpe tsun. Ga shaka dingsa prat, Israela hkawhkam ni hpe sagu rem ni ngu tsun. Ezekiela daw kaba 33, kaji 7 kaw na 9 gaw, sagu rem wa, Karai Kasang gaw masha langai mi hpe tara tawt tai ai majaw, si ari jaw kau ai. Dai si ari jaw kau hkrum ai masha wa hpe, dai sagu rem wa gaw myit malai lu hkra shi tsun ra, tsun na shi hta dik nga. Mara lu ai majaw, tara shawt ai majaw, Karai Kasang gaw dagam kau sai, si ari jaw kau sai. Dai wa hpe bai myit malai lu hkra, shadum na, sharin na, lanu lahku na, n-gun jaw na, ningmu jaw na, dai gaw sagu rem wa. Nang dai n galaw ai sha, dai Karai Kasang ari jaw kau hkrum ai wa hpe, jahtum ai shi si ari hkrum ai shaloi, dai wa a bunglat hka, dai wa si hka gaw sagu rem wa kaw she hpyi na. Dai majaw ngai dai ni e, Pakistan hta e, nawku hpung ni, nawku hpung ni ngai galoi mung tsun ai i, masawp dep, magum pawt, makai hkap, mada hkap re hku na, kadai mung gade sagu hpung ni hpe kani hpaga n ga hkra, kani ya n byin hkra, tinang a hpung kaw masha ni hpe dang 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 galaw mat wa yang, ndai hpa nhprawng mung n hkrat ra ten mung n ma, nawku hpung ni, hpung woi ni, jau ni, dai amu n galaw majaw, dai ni anhte amyu sha ni htum ma. Ya ndai kasa Pawlu tsun ai dai sha rai, nanhte nawku hpung kata kaw a shi, hpa rai tim shada hkum jeyang hkat, tsawra myit hte, ndai makam masham hpe, tsawra myit hte atsawm sha galaw, shaloi nang gaw gade sum ai, gade dang ai, gade tsaw ai, gade law ai, hpa rai hpe timung, anhte jawm shabyin lu na re. Dai mung, na la na, na du ai wa gaw na la u ga, dai hte sha rai. Dai majaw, dai ni anhte a grau nna gaw, moi sasana sara ni a lam hpe yu ai shaloi, shawng na anhte ningbaw ningla ni hpe yu ai shaloi, dai ni kaja wa sha, chyum masa hte hkrak nawku hpung hpe di ai ni, ndai ni a theology hte, htaw maga ga de shinang mat ai ni a theology mung n bung ai. Anhte ya hte mung lai daw mi tsun ai, 2006 ning, Sama ginwang katsu kaw galaw ai, zuphpawng hpaw ai KBC gaw, Chyum laika hpyi yen ru htu ai hpe, Greece htu yu ni hpe galaw ga, jawm jaw dan ai. Ana 2006 ning gaw ginwang amu madu ni, ginwang sara hpaw ni, shawng hkaja ga, nga anhte menu gaw shawng nnan, galaw ai sai. Ndai Cornerstone Seminary kaw na professor wa gaw, anhte hpe galoi rai timung, dan gawk shang wa ai hte, "Context is king," masum lang lang rai sa. "Context is king." Nang gaw byin wa amyu mi, te gaw byin nga amyu mi. Man hkai ai hkrai gaw re, rai timung, hkaw na galaw sha wa hpe me hkarang i galaw gaw, lam sa tsun taw nga yang, tsun tsun gaw nga na shi matu hpa hkrit nna, man hkai ai rai gaw re, rai timung, hkarang i galaw wa hpe me, hkaw na hkai ai wa, hkaw na galaw lam sa tsun taw nga yang, man galaw shapraw n rai sha, n bung. Engineer wa hpe me, kaw payan laksama ni hpe, gaw gap ai hkrai gaw re, payan sara wa hpe me, laksama galaw hpaji sa tsun taw nga yang, ten shama sha rai nga. Dan gaw dai ni, context is king. Dai ni anhte Myen mung hpe a yu ai shaloi, Sara kaba Adoniram Judson, 1813 ning July shata 13 ya shani du ai. Shi du ai hpang 6 ning rang she, nainaw mawngnaw ngu wa hkalup hkam nga. Rai timung, shi hte shi rai ma, Myen mung gaw sara kaba Yuda dan a marang e, hpaji chyawm nga wa ai, tsi rung nga wa ai, hkai ram chyawm nga wa ai, manghkang tsi rung hpaw mat wa ai. Myen mung e moi jawng n nga ai, laika gaw nga ai. Rai timung, hkawhkam kasha ni, amat kasha ni, nhpraw lu ai ni sha, hpungki, jawng pru, Pali sara, pa ni hpe shaga la nna, dai hku sha sharin jawng n nga ai. Daksu jawng college, Judson College, sara kaba Yuda dan hpe masat shagrau hku na hpaw nga. Dai jang gaw, dai ni anhte KBC sasana hpe yu ai shaloi, 1877 ning kaw na anhte hpang ai bung masu. Chyum jawng gaw, 1932 ning September shata kaw man mu ai hpaw hpa. Mi gaw Manmaw kaw sha rai. 1859 ning kaw na, sara kaba Guise, rai nga, sara kaba Guise, sara Robert gaw sara kaba Guise hpe Myitkyina de wa sa. Myitkyina kaw wa sa na, Myitkyina a hku mung sasana hpang wa sai. 1906 ning, Nawngbai shata 24 ya shani, Sara Ingram mung myit sanni sasana hku na sa wa. Moi gaw mung myit sanni mung, Manmaw mung, Myitkyina hka hpung mung ngu, mung masum sha nga. Ndai mung masum de sasana yi ngam htoi hkra chyam bra mat wa shaloi, sasana 1910 ning kaw na, ndai sasana sara ni a ladat ni mung shai mat wa, shai mat wa. Anhte na gaw hkum dingnum gaw sasana re, masha ndai gaw asai ashan hte gaw da ai, shat sha ra ai, dinghku de ra ai, mare de ra ai, kashu kasha shaprat ra ai. Rai jang gaw, Chyum laika sha hpai na, mahkawn hkawn na, hpung sha n mai tai. Rai jang gaw, sasana sara ni gaw, anhte na i, anhte KBC hkalup sasana a ladat gaw, masha nga ai kaw jawng hpaw mat wa ai. RC sasana, RC hpaji sasana ladat gaw, mare kaba kaw convent jawng, border hpaw na i shalat mat wa ai. Hkalup sasana gaw, gara kaw masha nga yang, dai kaw jawng hpaw. Hkristan tai ai, n tai ai, hpa n seng ai. Anhte Wunpawng sha ni, Jinghpaw kahtawng law ai gaw, kalang hta jawng hpaw. Dai gaw jawng gaw, dai gaw ai, kaja wa sha, Tsang Mali jawng kaw, Manmaw Robert jawng kaw, Kaitik jawng kaw, Zinlung jawng kaw, Tsang Mali awng ai ni, Tsang Mali san poi awng ai hte, sharin achyin maka kap ai ni hpe kalang hta jawng hpaw mat wa shangun ai. Anhte Manbat jawng e shawng nnan hpaw ai gaw, Mandung jawng kaw na Tan Lahkawng awng ai wa hpe, Tan Lahkawng jawng bai wa hpaw shangun ai. Dai zawn re maka kap ai myit kung ai ni hpe, sasana sara ni gaw kalang hta, dai dai hku na, Tan Sanit awng ai wa hpe, Tan Sanit jawng bai hpaw shangun ai, jawng up galaw shangun ai. Rai timung, dai ni hpang hkrat a ni, nga hpang hkrat. Dai hku sha, mawdaw ntsa anhte tsun sa wa ma, anhte Mandung jawng gaw sara Hpaw Yam Gam ngu ai, Tan Sanit naw man sa a na, Tan Sanit jawng up wa, 1667 ning, Myen mung a panya ye sanit i, ale tan gaw Tan Masat hpe hkra rai mat. Rai timung, shi Tan Masat jawng up wa. Dai hpang e, Toi Bet, Namdu Toi Bet, Ahtaka, rai ma, Tan Shi jawng shangun ai. Rai timung, shi Tan Sanit la wa jawng up ai jawng gaw, kaga ni hta awng tsin, Tan Shi awng tsin grau kaja taw. Dai zawn rai mat wa. Dai jang gaw, ndai hku na rai mat wa shaloi e, hpa baw, Madung gaw Myitkyina kaw border hpaw mat wa ai, Manmaw Robert jawng wang kaw border hpaw ai, Namhkam kaw border hpaw ai. Ndai jawng ma, border ni hpe, 9 ya shana, 5 ya shana de rai jang gaw, masawp dep ai mare kahtawng ni de woi sa, mahkawn hkawn, nat kabai, rai nna, dai hku na chyam ra mat wa. Manmaw ndai hte maren, Namhkam ndai hte maren, sasana ndai mung masum, hproi mat, sasana hproi mat wa shaloi, dai hku galaw mat wa. Bai na, Manmaw gade daram rai kun gaw, ngai gut hkai, ndai Namhkam, Doctor Ola Hanson gaw, 1611 ning hta, Sara Kaba Ingram gaw sasana yi ngang kaw ai 5 ning, shanhte na gaw yawng dai, sasana ginra kaw 5 ning magam gun sai ni gaw, dai ginra kaw hpa baw grau ra hpe, sasana ginjaw de wa na bai wa hpung jat la ra. Dai ning mi ni ning, hpaji bai wa hpung jat na bai sa. Dai sai shanhte na galai kachai ai. Sara Ingram gaw Namhkam kaw 5 ning rai hpang ai, 1611 ning hta e, shi gaw sasana ginjaw de hpaji bai wa hpung jat ai. Dai Sara Doctor Ola Hanson gaw, Manmaw kaw Chyum laika gale taw nga kaw na, dictionary galaw taw nga kaw na she, Sara Ingram a hkam bai wa galai de, Namhkam kaw Chyum laika wa gale shapre ai. 1611 ning hta shi du ai. Dai ten hta gaw Namhkam, ABM sa, hkalup sasana hkrai re rai timung, Sam ni kaw naw aja taw nga ai. Anhte gaw ABM Kachin rai nga, Ora gaw ABM Shan rai nga i. American sasana hkrai gaw rai tim Sam hte, Wunpawng ni kayau taw nga kaw na, 1614 ning, May shata 17 ya shani, Doctor Ola Hanson gaw, Namhkam Jinghpaw, Namhkam Sam ni hte kayau rawng taw nga ai hpaji jawng hpe garan shapraw wa dat. Namhkam Sam ni hte rau nawku taw nga nawku hpung hpe garan shapraw wa dat. Hpung masha, hkalup hkam la sai masha, 30 hte, hpung, Namhkam hpung ngu nna de hpang wa dat. Dai shaloi gaw, hpa baw galaw ta? Htap lahkawng re hpun pyen jawng, Tan Sanit jawng galaw ai. Htap hkawng re la border, num border, kaga ga galaw ai. Bai nna, jawng ma ni, kanu kawa ni, taw bum ka nga Jinghpaw ni, Namhkam gat sa ni, sak hkring na matu jarawp, ya na rang hotel le i, dai hku na galaw. Bai nna, laksama sum, laksama nta galaw, ndup sum galaw. Bai nna, hkai rem jasun kaba lahkawng galaw. Dai kaw na ginsuk, ndai junior ginsuk hte tura kaba ni ginsuk dabang i, bawlung pa lahkawng galaw. Ana kalang ta dai hku na, num ni na da da jawng, kalang ta galaw. Rai na, dai border kaw nga ai ni yawng hpe dai, tinang myit lawm ai de, Laksama de myit lawm ai ni, Ndup de myit lawm ai ni, Hkairem de myit lawm ai ni, dai hku rai na jak chyu ai, da da ai, dai hku galaw mat wa. Rai shaloi gaw, ndai jawng kaw na pru wa ai ni yawng gaw, shara mi n rai yang shara mi, shi hte shi rai mat wa. Dai majaw moi na, hpaji jawng lung ai, jawng sara tai ni gaw, tara hkaw sara ma re, jawng sara ma re. Rai na, Chyum Jawng hpe hpaw wa shaloi mung, dai sha re. 1932 ning September kaw ai, September 9 ya, 6 ya shani, Manmaw kaw hpaw hpang ai, KBC Chyum Jawng gaw, 1933 ning, Zau Hpung Kawng Kamba Namhpa ga kaw, na mung Sapawng kaw, Gut Hkai de htawt na matu yawng myit hkrum ai hte, 1934 ning hta, Gut Hkai de htawt ai. Htawra ya na Sawt Masat Htingnu gaw, KBC Chyum Jawng re. Htawra maka de nawku shara ndai shingdu de, moi gaw lahkawng ning ga shing, tan gawk rai nga, dai shingdu de na ntsa htap de npu, dai gaw Chyum Jawng. Rai shaloi gaw, ndai Chyum Jawng kaw mung dai sha rai nga. Chyum Jawng kaw, ndai Chyum Jawng kaw sa lung ai ni gaw, 5 ya shana hte rai jang, htaw bum rim, bum ga de dep hkap ai hte sa mat wa. 6 ya laban hpung masha ni hte rau, dai gaw mahkawn sharin ai, nat kabai ai, mahkra ndai shingni, pitu ni ti hkan sharin ai. Ana Hkristan tai ai, n tai ai, shanhte dawdan hte, dai hku rai mat wa ai shaloi e, hpung masha gaw kalang ta jawng hpaw mat wa ai jawng a marang e, kasha ni jawng sa lung ai, border sa lung ai a marang e hpung masha tai mat wa ai. Chyum Jawng ni kawan hkawm ai a marang e, hpung masha ni shi hkrai shi hpung shang wa ai. Ndai hku na rai wa shaloi e, hpang e hpa baw rai wa ta ngu shaloi, Chyum Jawng lung, kaja wa Chyum Jawng jawng sara hte, ndai Chyum Jawng hpung woi ni, jawng sara ni gaw hpung sara ma re. Rai na, ya angwi, anhte Samu ginwang gaw ya du hkra galaw ai, moi ndai jawng sara ni gaw hpung sara ma galaw. Rai jang she, October Sapawng ngu ai, ndai ginhpawng kaji, October jawng dat ten hta, htaw sasana jawng sara galaw nga ni yawng hpe October jawng dat kaji laman bat ni bat ni, ndai Chyum laika bai sharin ai. Dai kaw na ya, jawng gaw jawng, hpung woi gaw hpung woi rai nna, atsawm sha rai wa shaloi, hpa baw ta ngu na, anhte dum wa yang, anhte na, KBC hpung woi ni a motto, songbook gaw, lashum ga baw gaw, hpa baw rai ta ngu shaloi, Jinghpaw hpe kahtam na nhtu gaw, Jinghpaw lunghkrut kaw shawng garang ra ai. Jinghpaw hpe kahtam na nhtu gaw, Jinghpaw lunghkrut kaw shawng garang ra ai. Dai majaw, 1954 ning hta e, ndai Gut Hkai Chyum Jawng kaw na, yu yu re kaw na, Inglik Chyum Jawng de bai sa wa na, masha ni hpe, 1954 ning gaw, anhte KBC, ABM laksan sasana hku na, MBC, Myen Hkalup Hpung Ginjaw kaw i hpung shang tai mat wa hte e, mi shawng gaw anhte kaga she le, Myen Hkalup Hpung Ginjaw hte n pawng ai. Rai timung, 54 ning kaw na pawng mat wa ai. Ndai Jinghpaw hku gale ai Doctor Ola Hanson gale ai Chyum laika mung, KBC mungbai kaw na 54 ning kaw na Chyum laika gaw Hkristan ni yawng hte sem ai re majaw, Bible Society de ap kau dat ai. Rai jang gaw, Chyum laika sharin ai lam, Chyum Jawng sara hpe mung madang de sa wa ra sai. Inglik Chyum Jawng lung ra, tsang shi awng sai ni hpe, Chyum laika jawng de sa na matu marai sanit hpe lata ai. Marai sanit hpe lata ai hte, 54 ning hta marai kru sa ai. Dai gaw kadai rai ta ngu shaloi, Lahtaw Saboi Chyum, Maji Laja, Mitung Tawng Si, Maran Yaw, Dingrin Brang, Bumyang Isak, ndai ni gaw, marai 6 shawng sa. Rai timung, dai ten English hpe madung dat ai re ai majaw, English nau n kung ai majaw, laning mi gaw pri i, ndai English hkaja hku na regular n re. Lahtaw gumse, anhte ja i, nawng nan chyum jawng up galaw ra ai. Sara wa Lahtaw Gumse gaw dai ten hta mung myit sanli sasana lit hkam sara hkrai da hpe Jinghpaw laika sharin ya ai, Jinghpaw ga sharin na matu, gut hkrai chyum jawng kaw laning mi shi, chyum jawng lung let sara kaba hkrai da hpe ma, Jinghpaw laika sharin ai, Jinghpaw laika sharin ai. Jinghpaw hpe kahtam na nhtu gaw Jinghpaw nhkrut kaw shawng karam ra ai, ngu. Ndai sara ni marai 7 English chyum jawng shawng sa wa ai rai timung, Jinghpaw hpe kahtam na nhtu gaw Jinghpaw nhkrut kaw shawng karam ra ai, ngu ai. Aga ndai gaw, gut hkrai chyum jawng kaw shawng lung la na, Jinghpaw ni a lam hpe atsawm sha chye wa myit hkra hkra, ningpawt hpang da sara kaba Gumse a myit masa hte wora manang ni marai 6 a myit jasat n bung ai. Dai jang gaw, sara kaba Gumse gaw 1955 ning hta she English chyum jawng sa, rai timung, shi gaw kalang ta English dep ai majaw, shawng kaw na sa marai 6 hte sara kaba Gumse hpang e sa wa gaw, regular de first year gaw rau bai shang mat. 1956 ning hta, sara kaba Gumse jawng dat wa na, bai sa wa shaloi gaw, Sarama Nang Tum, i Doctor Zau Lat Ni kana, Nang Tum gaw Jinghpaw num ni kaw na shawng nnan English chyum jawng shawng lung ai. Dai gaw sara kaba Gumse jawng dat wa na, bai sa wa shaloi Nang Tum hpe woi sa wa. Ndai hku re shaloi gaw, anhte na n bung hkat ai lam, anhte na dai ni anhte moi na ji wa ni a makam masham hte shanhte atsam hte, shanhte hkap la ai hkat sa lam, shanhte ap nawng daw jau lam hte, dai ni kanu kawa Hkristan tai na tai ai ni na hkam la lam manu nsam n bung mat wa. Moi na ni gaw kaja wa shi hte shi hkam sha madu, madu myit rawng. Dai ni na ni hpe bai yung masha tai ai mung langai ngai a matu tai shanaw ya zawn zawn, dinghku de ai mung i, langai ngai a matu de ya, la la ya zawn zawn, num la ya zawn zawn, ma shaprat ai mung, langai ngai a matu i, shaprat ya zawn zawn, Hkristan tai ai mung, sara ni mu ai kaw, jau ni mu ai kaw, i, tai shatsawm ya zawn zawn, madu myit n rawng ai. Ap nawng daw jau ngu hta, anhte matu namnak n nga mat wa. Dai majaw, anhte na e, ya, na tu ai wa gaw, na la na, na tu ai wa gaw, na la u ga, ngu ai ga ndai gaw, manang wa hpe ma mara hkum shagun, marai langai nga a matu tai shanaw ya ma n re, ngai gaw ngai re, nye na gaw, nye na gaw, kaja hku na nga ni, ga langai mi tsun dat ai hte, masha wa gara hku na la, ngai gara hku na la, ndai na kaw na na bang dat ai hpe, nhtoi shatai ai hte ningsin shatai ai, i, asak ntsin shatai ai hte agung shatai ai, ndai hpe na kaw na na dat ai gaw, shang mat wa na ndai salum kaw, myit masin kaw, tinang a kyang lai leng kaw bai kapru nna, pru wa ai sat lawat gaw, dai gaw mahtai re. Myit kaja rawng ai wa a makam masham hta atsawm sha na la ai, manang a ntsa n ju n dawng ai, hpa mung n nga ai, makam masham tsawra myit hte, ding ding man man ahpraw asan rai na, asak hkrung ai wa a na kaw na la ai lam ni gaw pru wa ai mung manu rawng ai. Myit kaw myit gaw ai, masu ai, magap da ai, rai na, dai hku na ningsin chyip re masha ni a na kaw na la ai gaw, bai pru wa mung, i, kaja hku n pru wa. Dai majaw anhte a Hkristan ni a na gaw Yesu a nsen hpe na ai na rai ra ai. Anhte myi gaw Yesu hpe mu ai myi rai ra ai. Anhte lagaw hkang gaw Yesu htawt ai, i, tinang wudang hpai na, tinang Yesu a hpang hkan ai ni tai yang gaw, dai ni anhte mung, kaja wa sha, wenyi na, wenyi myi, wenyi hpring tsup ai asak hkrung lam gaw, Hkristan ngu ai manu marai atsam hpring ai ni, ka pra ai ni, tai wa na ga law, nna hkum jaw.